Aipé sin song ma porung ukum so gípíng gekula. Song dutokubo dé, ngo gípokumabo. Hello everyone, appíng kolopé kumríksudung, silok anu video so odokké appíng aila dupé, ngolusin aila dung. Odokké amin ma ngo reels video bonaibo kolo gítungai, sége ola reels video bí koyopé bonaitobo, émpila supak uyémpé ilungku kato. Appíng sé Mojer Moiram kangkubo, kangkanopé sébitungai baru sénam. Ayang ayang ma supak hambulum pítgekula kolopé génam ya mílo ngo lubiyé. Ngo lubiyé, ngo lubiyé, ngo lubiyé, ngo lubiyé. Odokké guys, silok video sé pura interesting video, noluk tattila dunam video ngém, noluk lutíl dunam video ngém bonai biyé, karon silo Sumi bulu ukum topé ngolu gíyé, Sumi bulu ukum tém léngkan biyé, ukum dokolon émna tu tattíl duda kidé, émpila silo bulu ukum topé gíyé, buluk dolu dopé gíyé, odokké nolusin gímínto video sém kala duto, appíng skip mapé last top kala duto. Odokké supak appíng subscribe bilang, channel so rígduna bell icon press bilang, odokké séka séka manajin appíng kabilang, odokké kaman kílídé, kinman kílídé. Odokké mitpan sudung appíng kolopé Happy Bohag Bihu. Ngosin appíng kolopé Happy Bohag Bihu, régam appíng lopé mipaglai silanglai. Supak odokké amin ngonyi ukum olopé gíya poyéku, odokké su gíyé. Ara Sumi bí gíya ala ko ngoma pagela dugla gídakko kangkíto. Uyépé kangku supak yapsu yapsu gídungku. Koyo kangkano dagai. Appíng Instagram follow bilang, yakom sin follow bilang, nol follow bilang mani ko bilang. Odokké sé carry polythene, carry polythene so supak til pitha sém bhoraiyé. Sumi ko kangkano dai til pitha kílí sé ngong monam sé. Sé ngo dopom na latu. Doto pina rok. Guys, supak ngolu lengela Sumi bulu kotopé gídakkubo. Ain bí kangkanopé sétung. Odokké ngo garup galu konam gatigel gídak baru. Selima sé kai na ya. Kongge? Odokké ain bí anu kongge tungkai. Ain bí mapo mapo gída, odokké ngo begém tík bomna gída. Bí o bulum bombidak pithangém, jajaram bombidak bonnang tonam tunam biscuit ém. Odokké guys, supak ngo gítíl gídakbo. Gítíl gídung ngolu sopé tukong lamté sopé gípíngai madai. Hokké Sumi buluk dolu dém siam puriya topé. Tulopé gípíng gel. Buluk dolu dé tuloko. Gíto. Ara yo. Sumi bí ukum gípadung kom na silai pema podung ai. Koi ngo kapka. Kapila? Gílíng kumam na. Gílíng kumam nai. No, o bulu masih nang mane kumam no. Sumi bí mépé, mépé, mépé lamté soi moi ngol gídang ko. Hum ngela sitoko. Odokké saru isa school, Serampore High School dé. High School do. Tani ektang ko ayang ngolum sapo tunga scooty do kumam lo yumaya apa. Gítíl gídakku ngolu Sumi bulu ukum topé yawa pímangai da. Ai, jene bai do adil puye kune. Sumi bulu ukum so gípítakkubo, ai Sumi. Okona dé? Supak ngo ukum so gípítakkubo, odokké ngo ukum so gílang kílai pama padung. Akor porimane? Porita pene unda bengom dan porita unda. Nok kala sebon bai di. Ngo silang odokké guys, gísarang kude ki kabo gísang kumanam me. Oh, kap dotura dak bona dotura. Donam tínam bidung Sumi bí gípíran ge kulam pege gum goksumap dol duji ain bí. Duta. Poro apong e? No tímane apong? Tíma. Oh, aida. Ngo tíngka poi tídam da, tí poi. Sok kokon. Iya rare. Odokké guys, baiti bai pegian da. Oi, ngapin ko la gorom dor bulung to purang nain. So. Guys, odokké ngo ukum sopé pítakkubong. Odokké mayum yumala ngo video dém bonai lato kumang. Odokké guys, ngoluk ukum so kapé kapé idakji. Nolum dekhai biyé, appíng kala dutok. Émpé ngoluk ukum so pandak bona ngoluk okkohin kamang. Guys, yir kama paka ngoluk ukum dém. Odokké ngoluk yai tato masi kangkin sumoye appíng sé ukum so dé dojin ngo kangkina sumoye nolum. Tato bí badu bí okkai kol gídupé. Ngolu Sumi bulu ukum so dung, kindagai boda odokké apinem sapinem dokabo odokké dogela supak ajoko jirai sulung. Sé Sumi go bí, Sumi bulu ukum so sampi dak bon naru nolusin katil duyem da émpila léngkan video bonai, video bonai gela. Bonai kema bulu ko sopé gísang gela silo prothom bonai bidung Sumi bulu ukum so video ngém. Sumik dolu dé okolo nanda talla ludak lubi dokai Sumik dolu dé okolo jino. 2 nong Arimora. Jonai 2 nong Arimora Kuli Tiniali dokké sopé. Dokin side sopé. 1 kilometer ko biya malai. Padak bon. Tala Sumi ko we ege sumdung kato. Oko juren. Odokké supak rukku merangém lapam nairung kangkíto sé dal ko tagi líktak. Sumi bulu ukum rui sé tílu sing tale to dungém da kangkíto akkem tagi líktakbo. Ngolukkém ukum bo goru bihu longo dopak dodam pigir bulukkém silodan dopam nairung édé merang kangkíto. Sumik babu takpuru. Merang koyo pakka so bulu sin rengga bamna. Poto koyo ayo pa Sumi masin poto omna phaiti masin lulung koyo. Odokké mela dém bajil domabone. No amin okkon? Ai. Silo odokké guys, ngolu mélang apí débam nailum. Guys, élé bona ngoluk ukum dé, odokké élé yai buluk ukum dé. Tíl bulu ngoluk okkai bona. Télé Torali bai buluk ukum dé tíl rígdung télé, odokké sé na ngoluk ukum sé kapiyé bona aru opandak. Ajo motak poka ukum, odokké télé yai buluk ukum dé, odokké latrine hindung. Odokké guys, élé hé dolung na ali dungko sé, sé aliyé. Odokké dolung sé dé. Bulu no yab jo rang nam pidana. No dé lahin mehendi ém líksung asung habon, mehendi ém líksu tu lurak boje. Kangké juk bu juk yar silam pati chima melo kangkanam nom bai pati bitung ada. Ta poruang apí dém sumi go baji pom nai dokan ong kangai. Amo pai da kang keto. Rukum apí dém baji gela hupak dodu bo hé magbo bulu poro apong koki tena do hai magbo. Namsai bu. Magbo bor ké video bonai munyem da okom dagai magbo nok video ro kami. Josak dolu. Josak dolu. Kai bu ka dopurang. Dopurang magbo. O magbo. Sumi bulu kumtai ngale dungkangku. No video bonai kuma bone. Bai bulu kamrong ko hali kak song olu tella dong. Kangkano lenda. Supak odokké guys, yai bulu kolong ngolu apin dokol gerak. Katil duto gapung las dapé. Sumik tato malang yai ma kapong kai bulu ukum olo pa bulu, bulu ukum da. Ani nu da ai. Sumi bulu yai bulu ukum olo guda. Ngom kok suma duk sayo. Nganyi suda mi ukum do sali ma. Ngom te apo te. Odokké Sumi bulu yai tato bulu kosa supak angin ngonya pindo pom nai dung. Angin bu video bonai kam pila pu dame mo bakso kuma dai. Oh, nani oi ayo ise. Sé Sumi ké yayo longku kangkai boda ekbar koi. Odokké sé buk tato Sumi. Sampai ni rang. Sampai idak bone. Ngol ko pandak tu apa ngamain tu? Ai, apo tu irang ngolu. Apong tu pai. Nogin poro apong mai da. Ukum sok gípung gekul nama porang ne ma dirang ne. Ai pasin sang ma porung ukum sok gípung gekul. Song du toko bo de ngo gíbo kuma bo. Gíbo kuma bo. Song du toko bo Sumi bo kuma duye ko bo am da silo pakka. Silo pakka bu ngol ko dung kuma bo kitab bo kuma bo. Sumi bulu reels video bonaila dungku buluk dolu sob pungge kula buluk dolu hong membure no kami nyam lubis tokai. No holokkan baiya. Ngoi. Simen Chapori. Oh. No ka? Masogeng kari mara. Amin. Punsang Pegu. Punsang Pegu. Supak bulu reels video bonaila dung buluk koso. Buluk bai pé poridak Sumi bu donyi donyi pé bonai bodung buluk bai bulu. Odokké bulu ake kara dung kutuk ba turang am gela. Reels video bonai ko laipé gorom sanggo suka ngosin donyi donyi pé tobika ha bulu song, oh my God. Membur kili sa songka okkom nadung nokké? Ngokké Torali Pegu. Bukké Torali Pegu émna dung appu ké follow bilang kare nokké. Ngokké Miss Pretty Pegu. Pretty Pegu. Oh, class do gídak bondo? Class 10. Class 10 do gídak bo, bu matric bitung. Nda amin okkon? Gitamani Pegu. Gitamani Pegu. Nda amin okkon lu tokai? Jimmy Pegu. Jimmy Pegu, bu class do gídak bondo? Class 6. Class 6 do gídak bo. Odokké guys, supak tato bulu yumari sa apong tu pam naidung kato. Nogin apong, ha? Sin Sumi ké tato ngo dolung sok kakum pai pangoi. Oh, buk tato. Oh. Mal gor biu. Mani biu. Sil mani biu. Ngol tupai. Ngol tupai. Noi. Mal gor bika. Orokan nati de abo tupai. Nati mane. Ngo molangga mal tu ma pil dung supak. Oh. Iya, odokké. Suga bangol gíyeku supak gípong kumang ayo bu PAN card labi kol gíyeku émda ayo bilang bapa bu. Odokké sogolo video sé arai liye bo nolu kapé kato jodi appíngé like, comment, share, odokké channel sé subscribe bilang, ring dide bell icon press bilang, odokké kapé kato jodi silok video sé.